Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minangkabau Culture berada di Jorong Puadata, Negari Koto Tinggi, Kecamatan Gunung Naik, Kabupaten 50 Kota, untuk menghadiri acara penyelenggaraan seni dari Sanggar Seni Umbuk Menggani dan acara Barale Gadang di Koto Tinggi. Allah malingga di Sonsong Sirek juga lomba Tandora Minang Barale Gadang.
Seiring balam coba rabah, balam lalu parabah mandi. Seiring salam 100 sambah, sambah dahulu salam kembali. 10 jari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak. Aka kurang pandapek balun, manggigia badan di bawah taga. Ramu-ramu tabang melayang, melayang ke kota tangah. Indah carano alang kapalan, Allah tibu di tengah-tengah. Burung sinura, burung sinuri, menari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano dan Allah datang. Pinang sadidi minta dikatok, siriah secabiak minta dikunyah. Ambiakkan rokok ke pamenan tangan, tarantang tali di bawah janjang, elok diambil pangabek sikit. Kok dirantang amuhnyo panjang, eloknyo dipunta biarnyo singkit. Putih kape dapet dilihat, putih hati baka adaan. Sekian sambah dari Ambon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah laporan dari Sultan Pelindih, Minangkabau Alkalter dari Jorong Kuadata, Nagari Kota Tinggi, Kecamatan Gunung Meh, Kabupaten 50 Kota.